Merhaba, ben kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik. Horlama ve uyku apnesi neden olur, kalpte ne yapar ve kalıcı olarak nasıl düzelir, onu en sade haliyle anlatacağım. 2. Horlama nedir? Horlama bir günde ortaya çıkmaz. Yıllar içinde birikir. Normalde uyurken hava burnumuzdan, boğazımızdan rahatça geçer, ses çıkmaz. Ama boğaz çevresindeki yol daralırsa hava zor geçer, yumuşak dokular titrer. İşte o titreme sesi horlamadır. 3. Sebebi ve kaynağı nerede başlıyor? Benim bakış açıma göre her şey çocukluktan başlıyor. Yıllar içinde geçirdiğimiz enfeksiyonlar, soluduğumuz kimyasallar, yanlış ve fazla beslenme vücudumuzda artık maddeler biriktirir. Vücut kendini korumak için bunları yağ hücrelerinin içinde depolar. 4. Zamanla yağ hücrelerinin yapısı bozulur, iltihaplı hale gelir. Bu süreçte oluşan toksinler ve serbest radikaller kana karışır. 5. Dolaşımdaki bu toksinler zamanla burun, boğaz ve üst solunum yollarındaki dokuları ve hücreleri etkiler. 6. Aynı zamanda kilo arttıkça boynun ve boğaz çevresindeki yağ dokusu da artar. Uyku sırasında kaslar gevşediğinde hava yolu daha da daralır. 7. Hava bu dar alandan geçerken yumuşak dokuları titreştirir. İşte duyduğumuz ses horlamadır. 8. Benim özellikle üzerinde durduğum diğer sistem çok ince kılcal lenf damarlarıdır. Bu damarlar dokular arasındaki fazla sıvının ve artık maddelerin uzaklaştırılmasına yardımcı olur. 9. Benim yaklaşımıma göre uzun süre devam eden toksin, serbest radikal ve iltihap yükü boğazdaki çok ince lenf damarlarının çalışmasını bozabilir. 10. Tahliye yeterli olmadığında dokular arasında sıvı birikir. Şişlik ve iltihap artar. Böylece zaten dar olan hava yolu daha da daralır. 11. Uyku sırasında dil ve boğaz kaslarının gevşemesi de buna eklendiğinde hava yolu bazı kişilerde tamamen kapanabilir. 12. Nefes birkaç saniye durur, oksijen düşer. Beyin bunu fark ederek kişiyi kısa süreli uyandırır. 13. Kişi yeniden nefes almaya başlar. Bu olay gece boyunca defalarca tekrarlanabilir. Buna obstrüktif uyku apnesi diyoruz. 14. Hasta sabah yorgun kalkar. Gündüz uyku hali, baş ağrısı ve dikkat bozukluğu görülür. 15. Gece boyunca tekrarlayan oksijen düşmeleri kalp ve damar sistemini zorlar. Uyku apnesi yüksek tansiyon ve kalp damar hastalıkları açısından önemli bir risk oluşturabilir. 16. Geleneksel tedaviler genellikle hava yolunu açık tutmayı hedefler. Özellikle CPAP, uyku sırasında hava yolunun kapanmasını önleyerek ciddi sağlık risklerini azaltır. 17. Benim yaklaşımıma göre ise fazla yağ yükü, iltihabi süreç ve dokuların yaşadığı bozukluğun ortamının da düzeltilmesi gerekir. 18. Su diyeti tedavisiyle amaç, kilo ve yağ dokusu yükünü azaltmak, otofajiyi desteklemek, sistemik iltihabı azaltmak, dokuların sağlıklı çalışma ortamını yeniden oluşturmak. 19. Böylece boyun ve üst solunum yollarındaki yükün azalması ve hava yolunun daha rahat çalışması amaçlanır. 20. Kısacası, kalıcı bir iyileşme için fazla yağ dokusunu, metabolik yükü ve hava yolunu daraltan nedenleri birlikte ele alan bütüncül bir yaklaşım gerekir. Benim yaklaşımımda bunun önemli bir parçası su diyeti tedavisidir. Sağlıklı ve derin uykular dilerim.